membuat kicau mania. Dimanapun berada di seluruh Nusantara, kami di sini selalu ada untuk kalian semua, karena kami adalah Masterpiece Arena. Setiap langkah selalu berisi energi, bukan demi gengsi tapi untuk konsistensi. Ayo sahabat, saatnya buktikan prestasi, kualitas nyata yang hanya tampil di sini. Masterpiece Arena. Siap wujudkan mimpi, apapun yang terjadi. Masterpiece Arena. Tinggalkan jalanku. Masterpiece Arena. Tunjukkan kualitas. Walaupun
selesai. Pemilihan suatu gelap pengurus. Menunggu sejenak untuk selesai bentukan dari tim juri.